Ултӑ теҫетке урлӑ каҫнӑ кинеми пӗрре те килте канса ларма пӗлмест. Валентина Боброва кашни кунах ӗҫе утать. Унӑн профессийӗпе пирӗн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Ҫӳлтен пӑхакан кинеми. Ҫапла калас килет Шупашкарта пурӑнакан Валентина Боброва пирки. Анчах та ҫӳлтен пӑхакан тенине мӑнкӑмӑллӑ пӗлтерӗшпе ӑнланмалла мар. Нумай хутлӑ ҫурт тӑрринчен сӑнать тавралӑха Валентина Арсентьевна. Вӑл кранҫӑ. 40 ҫул ытла кулленех кайӑксем вӗҫекен ҫӳллӗшне хӑпарать. Ялтан килсессӗн эпӗ завода вырнаҫрӑм малтан. Завода вырнаҫсассӑн киле кайнӑ чухне тенӗ пек стройка ҫинелле пӑхкаласа иртсе каяттӑмччӗ. Башенный экрансене. Интересленсе вара стройкӑна карӑм вӗренме. Пулмасть пуль терӗм те, вроде бы пулчӗ, вроде бы нормально ӗҫлетпӗр. 75-мӗш ҫула каялла тавӑрсан та ҫак профессие суйласа илессе пӗлтерет Валентина Боброва. Ҫавӑнпа халь те кашни кун ӗҫе ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа утать. Унӑн ӗҫӗнче ӑсталӑх кӑна мар, хӑрушсӑрлӑх та малти вырӑнта. Кун вӗҫленсен ӗҫ вырӑнне тӗплӗн хатӗрлесе хӑварать. Крана ҫил хутарса ан кайтӑр тесе тӗрев лартать. Кашни ир вара ӗҫе пуҫӑниччен йӑлтах тишкерсе тухать. Йӗри-тавра кран пӑхса, ҫаврӑнса тихонечко ҫӳлелле хӑпарса кайӑпӑр. Тормозсене тӗрӗслерӗмӗр, ходовой тормозсене. Халь грузовой тормозсене тӗрӗслеме кайӑпӑр. Ҫаксем пурте яланхилле кирлӗ ӗҫсем. Интересли вара ҫӳле хӑпарсан пуҫланать. Пашне кранӗн кантӑкӗнчен хула аллаппи ҫинчи пек курӑнать. Юнашарах кайӑксем чӗвӗлтетсе вӗҫеҫҫӗ. Ҫак илеме 62 ҫулти кинеми кашни кун тенӗ пекех курать. Пирӗн хула ҫӳлтен питӗ хитре курӑнать. Атӑл та питӗ лайӑх курӑнать. Северо-западно-восточный тенӗ пек веҫех лайӑх курӑнса ларать. Пӑхсан пӑхсассӑн хамӑн тума та это, хамӑн ҫурта та курма пулать. Валентина Боброва халӗ ҫакна хавхаланса, ҫӳлтен пирӗн ҫине пӗр хӑрамасӑр пӑхса каласа парать. Анчах та хӑюлӑх тени унра малтанах пулман иккен. Пирвайхи ҫулсенче ҫырма выртсан кравачӗ те силленнӗн туйӑннӑ. Вӑйлӑ ҫил вӗрсен кран унталла-кунталла сулланни те чӗрене шиклентерет. Анчах та ҫакӑ пӗчӗк чӑрмав ҫеҫ иккен кинемишӗн. Чи пахи – вӑл ҫӗкленӗ ҫуртсен йышӗ ӳсни, хӗрӗ те кранҫӑ пулса ӗҫлени, мӑнукӗ кукамӑш хӑпартнӑ шкулта вӗренни, ҫиччӗмӗш теҫеткене пуссан та хӑйӗн юратнӑ ӗҫӗпе пурӑнма пултарни. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Елена Гальперина, Андрей Шоклев.